claro. Perdón por empezar tarde la grabación, pero para que quede registrado. Y bueno, Fer hizo una pequeña introducción. Muchas gracias, Fer, también José Luis. Eh, ¿qué, qué, qué es Muerte sin fin? Muerte sin fin es un poema que vaya, creo que hay en la tradición de lengua española un gran deseo de que los poetas hagan grandes poemas, ¿no? Es decir, tenemos poemas de largo aliento que nos recuerdan la poesía española y bueno, hay como esta impronta de hacer estos grandes poemas que son totales, ¿no? Entonces, bueno, Muerte sin fin está en esta tradición de largo aliento. Mencionaron a Primero Sueño, por ejemplo, que también parte de esto, ¿no? Y luego hay algo que sucede con estos poemas de largo aliento que terminan en los elementos filosóficos, ¿no? Muerte sin fin comienza con un poema en donde se empiezan a tratar elementos mínimos, ¿no? De la materialidad, ¿no? Eh, el agua y un vaso de agua. Y a partir de ahí se empieza a construir una serie de significantes. José Gorostiza comienza a jugar con estos dos elementos y comienza a ver las relaciones y comienza a hacer cambios, ¿no? Y empieza a hablar de qué sería el agua sin el vaso y qué sería el vaso sin el agua. Pero todo esto acompañado de una serie de imágenes increíbles, ¿no? Es decir, hablar del vaso y del agua sería lo más sencillo, pero él lo hace con poesía. Entonces empezamos a adentrarnos en un mundo poético muy vasto que se construye en Muerte sin fin, muy amplio porque abarca muchos elementos y además con una serie de metáforas que termina en algo filosófico y poético, ¿no? Entonces, bueno, pues yo creo que si Yolima quiere agregar algo o David, si no, pues empezamos con la lectura, ¿no, Fer? Y bueno, nos vamos a ir turnando. Si alguien más se va agregando, si David y Yolima quieren hacer lectura, levantan la manita aquí en el Zoom. Y empiezo yo, voy a leer unos momentos del poema y voy cediendo la palabra y la dinámica va siendo esa, ¿no? Una especie de pócar poético donde vamos mostrando las cartas con la baraja que es Muerte sin fin. Muerte sin fin. Y los epígrafes son tres, de Proverbios los tres, dice, conmigo está el consejo y el ser. Yo soy la inteligencia, mía es la fortaleza. Con él estaba yo ordenándolo todo y fui su delicia todos los días, teniendo solaz delante de él en todo tiempo. Mas el que peca contra mí defrauda su alma. Todos los que me aborrecen aman la muerte. Y el poema comienza así. Lleno de mí, sitiado en mi epidermis por un dios inasible que me ahoga, mentido acaso por su radiante atmósfera de luces, que oculta mi conciencia derramada, mis alas rotas en esquirlas de aire, mi torpe andar a tientas por el lodo. Lleno de mí, ahito, me descubro en la imagen atónita del agua, que tan solo es un tumbo inmarcesible, un desplome de ángeles caídos a la delicia intacta de su peso, que nada tiene sino la cara en blanco, hundida a medias ya, como una risa agónica en las tenues holandas de la nube y en los funestos cánticos del mar, más resabio de sal o albor de cúmulo que sola prisa de acosada espuma. No obstante, oh paradoja, constreñida por el rigor del vaso que la aclara, el agua toma forma. En él se asienta, ahonda y edifica, cumple una edad amarga de silencios y un reposo gentil de muerte niña, sonriente que desflora un más allá de pájaros en desbandada. En la red de cristal que la estrangula, allí, como en el agua de un espejo, se reconoce, atada allí, gota con gota, marchito el tropo de espuma en la garganta. Qué desnudez de agua tan intensa, qué agua tan agua,
está en su orbe tornasol soñando, cantando ya una sed de hielo justo. Mas qué vaso también que proviende que así se hinche como una estrella en grano, que así en heroica promisión se enciende como un seno habitado por la dicha y rinde así, puntual, una rotunda flor de transparencia al agua, un ojo proyectil que cobra alturas y una ventana a gritos luminosos sobre esa libertad enardecida que se agobia de cándidas prisiones. Y ahí termino este fragmento. Sigues, Fer, y luego José Luis, o al revés. Más que vaso también, más providente. Tal vez esta oquedad que nos estrecha en islas de monólogos sin eco, aunque se llama Dios, no sea sino un vaso que nos amolda el alma perdidiza, pero que acaso el alma solo advierte en una transparencia acumulada que tiñe la noción de él de azul, el mismo Dios en sus presencias tímidas ha de gastar la tez azul y una clara inocencia imponderable oculta al ojo pero fresca al tacto, como este mar fantasma en que respiran peces del aire altísimo los hombres. Sí, es azul, tiene que ser azul, un coagulado azul de lontananza, un circundante amor de la criatura, en donde el ojo de agua de su cuerpo que emana en lentas ondas de estatura, entre fiebres y llagas, en donde el río hostil de su conciencia, agua fofa, mordiente que se tira, hay incapaz de cohesión al suelo, en donde el brusco andar de la criatura amortigua su enojo, se redondea como una cifra generosa, se pone en pie, verás, como una estatua. ¿Qué puede ser si no, si un vaso no? Un minuto quizá que se enardece hasta la incandescencia, que alarga el arrebato de su brasa, hay tanto más hacia lo eterno mínimo, cuanto es más hondo el tiempo que lo colma, un cóncavo minuto del espíritu que una noche impensada, al azar y en cualquier escenario irrelevante, en el terco repaso de la acera, en el bar, entre dos amargas copas o en las cumbres peladas del insomnio, ocurre nada más, madura, cae sencillamente como la edad, el fruto y la catástrofe, también mejor que un lecho para el agua. ¿No es un vaso el minuto incandescente de su maduración? Es el tiempo de Dios que aflora un día, que cae, nada más madura, ocurre, para tornar mañana por sorpresa en un estéril repetirse inédito, como el de esas eléctricas palabras nunca aprehendidas, siempre nuestras, que eluden el amor de la memoria, pero que a cada instante nos sonríen desde sus claros huecos en nuestras propias frases despobladas. Es un vaso de tiempo que nos iza en sus azules botareles de aire y nos pone sus máscaras y nos pone su máscara grandiosa, ay, tan perfecta, que no difiere un rasgo de nosotros, pero en las zonas ínfimas del ojo, en su nimio saber, no ocurre nada, no, solo esta luz, esta febril diafanidad tirante, hecha toda de pura exaltación, que a través de su nítida substancia nos permite mirar sin verlo a él, a Dios, lo que detrás de él anda escondido, el tintero, la silla, el calendario, todo a voces azules en secreto de su infantil mecánica, en el instante mismo que se empañan en el tortuoso afán del universo. José Luis Ochoa. Digo, pero en las zonas ínfimas del odio no ocurre nada, no, solo esta luz
Ay, hermano Francisco, esta alegría única, riente claridad del alma. Un disfrutar en corro de presencias de todos los pronombres, antes turbios por la gruesa efusión de su egoísmo, de mí y de él y de nosotros tres, siempre tres, mientras nos recreamos hondamente en este buen candor que todo ignora, en esta aguda ingenuidad del ánimo que se pone a soñar a pleno sol y sueña los pretéritos de moho, la antigua rosa ausente y el promedio fruto de mañana como un espejo del revés opaco que al consultar la hondura de la imagen le arrancara otro espejo por respuesta. Mirad con qué pueril austeridad graciosa distribuye los mundos en el caos, los echa a andar acordes como autómatas, al impulso didáctico del índice, oscuramente, hop, los apostrofa y saca de ellos cintas de sorpresas que un juego sinfónico articula mezclando en la insistencia de los ritmos, planta, semilla, planta, planta, semilla, planta, su tierna brisa, sus follajes tiernos, su luna azul descalza entre la nieve, sus mares plácidos de cobre y mil y un encantadores gorgoritos. Después, en un crescendo insostenible, mirad cómo dispara cielo arriba desde el mar el tiro prodigioso de la carne que aún a la alta nube menoscaba con el vuelo del pájaro, estalla en él como un cohete herido y en sonoras estrellas precipita su desbandada pólvora de plumas. Sigue Rafael, ¿no? David, ¿sigues con la lectura? ¿Cómo estás? Mas en la médula de esta alegría no ocurre nada, no. Solo un cándido sueño que recorre las estaciones, todas de su ruta, tan amorosamente, que no elude seguirla a sus infiernos. Ay, con qué miradas de atropina, tumefactas e inmóviles, escruta el curso de la luz, su instante fúlgido, en la piel de una gota de rocío. Concibe el ojo y el intangible aceite que nutre de esbeltez a la mirada, gobierna el crecimiento de las uñas y en la raíz de la palabra esconde el frondoso discurso de ancha copa y el poema de diáfanas espigas. Pero aún más, porque en su cielo impío nada es tan cruel como este puro goce. Somete sus imágenes al fuego de especiosa tortura que imagina, la cinfla de pasión, en el prisma del llanto la deshace, la ciega con el lustre de un barniz, la satura de hoyos purulentos, rencores zánganos como una mala costra, angustias secas como la sed del yeso. Pero aún más, porque inmune a la mácula, tan perfecta crueldad no cede a límites, perfora la substancia de su gozo con rudos alfileres, piensa el tumor, la úlcera y el chancro, que habrán de festonar la tez pulida. Toma en su mano etérea a la criatura y en un ilustre hallazgo de ironía, como un copo de cera sudorosa, y en un ilustre hallazgo de ironía, la estrecha, enternecido con los brazos glaciales de la fiebre. Gracias. Yolima, ¿sigues? ¿Sí? Más Adelante. nada ocurre. Más nada ocurre. No, solo este sueño desorbitado, que se mira a sí mismo en plena marcha. Presume, pues, su término inminente y adereza en el acto el plan de su fatiga. Su justa vocación, su domingo de gracia allá en el campo, al frescor albor de las camisas flojas, qué trebolar mullido, qué parasol de niebla se regala en el ánimo, para gustar la miel de sus vigilias, pero el ritmo es su norma.
el solo paso, la sola marcha en círculo, sin ojos, así, aún de su cansancio extrae, oh, largas cintas, de sorpresas que en un constante perecer enérgico, en un morir absorto, arrasan sin cesar su bella fábrica hasta que, hijo de su misma muerte, gestado en la aridez de sus escombros, siente que su fatiga se fatiga, se erige a descansar de su descanso y sueña que su sueño se repite, irresponsable, eterno, muerte sin fin de una obstinada muerte, sueño de garza anochecido a plomo que cambia si de pie, mas no de sueño, que cambia si la imagen, mas no la doncellez de su osadía. Oh, inteligencia, soledad en llamas, que lo consume todo hasta el silencio. Sí, como una semilla enamorada que pudiera soñarse germinando, probar en el rencor de la molécula el salto de las ramas que aprisiona y el gusto de su fruta prohibida. Ay, sin hollar, semilla casta, sus propios impasibles tegumentos. Tegumentos. Oh inteligencia, soledad en llamas, que todo lo concibe sin crearlo. Finge el calor del lodo, su emoción de substancia dolorida, el iracundo amor que lo embellece y la encumbrada más allá de las alas, a donde solo el ritmo de los luceros llora. Mas no le infunde el soplo que lo pone en pie y permanece recreándose en sí misma, única en él, inmaculada, sola en él, reticencia indecible, amoroso temor de la materia, angélico egoísmo que se escapa como un grito de júbilo sobre la muerte. Oh inteligencia, páramo de espejos, helada emanación de rosas pétreas, en la cumbre de un tiempo paralítico, pulso sellado, como una red de arterias temblorosas, hermético sistema de eslabones que apenas se apresura o se retarda según la intensidad de su deleite, abstinencia angustiosa que presume el dolor y no lo crea, que escucha ya la estepa de sus tímpanos retumbar el gemido del lenguaje y no lo emite, que nada más absorbe las esencias y se mantiene así, rencor sañudo, una exquisita con su dios estéril, sin alzar entre ambos la sorda pesadumbre de la carne, sin admitir en su unidad perfecta el escarnio brutal de esa discordia que nutren vida y muerte inconcebibles, siguiéndose una a otra como el día y la noche, una y otra acampadas en la célula como un tardo tiempo de crepúsculo. Ay, una nada más, estéril, agria, con él, conmigo, con nosotros tres, como el vaso y el agua, solo una que reconcentra su silencio blanco en la orilla letal de la palabra y en la inminencia misma de la sangre. Aleluya, aleluya. Iza la flor su enseña, agua en el prado. Oh, qué mercadería de olor alado. Oh, qué mercadería de tenue olor, cómo inflama los aires con su rubor. Qué anegado de gritos está el jardín. Yo el heliotropo, yo el jazmín. Ay, pero el agua, ay, si no huele a nada. Tiende la noche un árbol con frutos de ámbar. Tiene la tez de tierra, ay, de esmeralda. El tesón de la sangre anda de rojo, anda de añil el sueño, la dicha de oro. Tiene el amor feroces galgos morados, pero también sus peces, también sus pájaros. Ay, pero el agua, ay, si no luce a nada. Sabe a luz fría, sí la manzana, qué amanecida fruta tan de Ya me mañana. bajo.
Ya ha anochecido, sabe, Pero está pensando, tú sin está pensando sabor, que pueden oír. Cierren los cómo pica en la micrófonos. entraña tu picaflor, Están unos sabe la micrófonos muerte, abiertos. sabe la muerte a tierra, la angustia a hiel, este morir a gotas, me sabe a miel. Ay, pero el agua, ay, si no sabe a nada, baile. Pobrecilla del agua, ay, que no tiene nada, hay amor que se ahoga, hay en un vaso de agua. Vamos por la primera parte de dos. Vamos a la mitad del poema y entramos en la segunda parte. ¿Quién sigue? José Luis. Digo yo, José Luis Ochoa. ok. En el rigor del vaso que la aclara, el agua toma forma, ciertamente. Trae una sed de siglos en los belfos, una sed fría en punta que ara cauces en el sueño moroso de la tierra que perfora sus miembros florecidos como una sangre cáustica, incendiándolos, hay abriendo en ellos desapacibles úlceras de insomnio. Más amor que sed, más que amor, idolatría, dispersión de criatura estupefacta. Ay, se nos fue José Luis. Más amor que sed, más que amor, idolatría, dispersión de criatura estupefacta ante el fulgor, ante el fulgor que blande, germen del trueno olímpico, la forma. En sus netos contornos fascinados, idolatría, sí, idolatría, mas no le basta el Más ser no le un puro salmo. ¿Estás ahí, José Luis? Un ardoroso incienso de sonido quiere además oírse, ni le basta tener solo reflejos, brisnas de espuma para el ala de luz que en ella anida. ¿Ya te tenemos, José Luis? ¿Y en qué parte baja? Que ella anida. Ajá, quiere además un tálamo de sombra, un ojo para mirar el ojo que la mira, en el lago, en la charca, en el estanque, en la entumida cuenca de la mano, se consuma este rito de eslabones, este enlace diabólico que encadena el amor a su pecado. En el nítido rostro sin facciones, la agua poseída siente cuajar la máscara de espejos que el dibujo del vaso le procura. Ha encontrado por fin en su correr sonámbulo una bella, puntual fisonomía. Ya puede estar de pie frente a las cosas. Ya es ella también, aunque por arte de estas limpias metáforas cruzadas, un encendido vaso de figuras. El camino, la barda, los castaños, para durar el tiempo de una muerte gratuita y prematura, pero bella, ingresan por su impulso en el suplicio de la imagen propia y en medio del jardín, bajo las nubes, descarnada lección de poesía, instalan un infierno alucinante. Pero el vaso en sí mismo no se cumple, imagen de una deserción nefasta, que esconde en su rigor inhabitado, si no esta triste claridad a ciegas, si no esta tentaleante lucidez, tenerlo ahí, sobre la mesa, inútil. Epigrama de espuma que se espiga ante un auditorio anestesiado, incisivo clamor que la sordera, tenaz de los objetos, amordaza, flor mineral que no se abre para adentro hacia su propia luz, espejo ególatra que se absorbe a sí mismo contemplándose. Hay algo en él, no obstante, acaso un alma, el instinto augural de las arenas, una llaga tal vez que debe al fuego, en donde le atosiga su vacío. Desde esterial aspira a ser colmado. En el agua, en el vino, en el aceite, articula el guión de su deseo. Se ablanda, se adelgaza. Ya su sobrio dibujo se le nubla. Ya embosado en el giro de un reflejo, en un llanto de luces, se liquida. Mas la forma en sí misma no se cumple.
desde su insigne trono faraónico, magnánima, deífica, constelada de epítetos esdrújulos, rige con osca mano de diamante. Esta orgullosa de su orondo imperio. En las augustas pituitarias de Onís, ¿no juega acaso el encendido aroma con que arde a sus pies la poesía? Ilusión, nada más. Gentil narcótico que puebla de fantasma los sentidos. Pues desde ahí donde el dolor emite, oh, turbio sol de pobre, el esmerado brillo que lo embosca, ay, desde ahí presume la materia que apenas cuaja su dibujo estricto, y ya es un jardín de huellas fósiles estruendoso fanal, rojo timbre de alarma en los cruceros que gobierna la ruta hacia otras formas, la rosa edad que esmalta su epidermis senil recién nacida, envejece por dentro a grandes siglos. Trajo puesta la proa a lo amarillo. El aire se coagula entre sus poros como un sudor profuso que se anticipa a destilar en ellos una esencia de rosas subterráneas. Los crudos garfios de su muerte suben como musgo por grietas inacibles. Ay, la hostigan con tenues mordeduras y abren hueco por fin a aquel minuto. Miradlo en la lenteja del reloj, neto, puntual, exacto, correrse un eslabón cada minuto. Cuando al soplo infantil de un parpadeo, la egregia masa de ademán ilustre podrá caer de golpe hecha ceniza. Bien, estamos en la lectura de Muerte sin fin de José Gorostiza en homenaje por el aniversario de su natalicio. Hay alguien que se conectó con el nombre de Galaxy, no sé si te gustaría leer. Si no, no sé si Rafael Galeana, ¿sigues aquí? Bueno, pues sigo yo. No obstante, ¿por qué no? También en ella tiene un rincón el sueño, árido paraíso sin manzana, donde suele escaparse de su rostro por el rostro marchito del espectro que engendra aletargada su costilla. El vaso de agua es el momento justo. En su audaz evasión se transfigura, tuerce la órbita de su destino y se arrastra en secreto hacia lo informe. La rapiña del tacto no se ceba aquí en el sueño inhóspito. Sobre el templado nácar de su vientre, ni la flauta Don Juan que la requiebra, musita su cachonda serenata. El sueño es cruel. Ay, punza, roe, quema, sangra, duele. Tanto ignora infusiones como ungüentos. En los sordos martillos que la afligen, la forma da en el gozo de la llaga y el oscuro deleite del colapso, temprana madre de esa muerte niña, que nutre en sus escombros paulatinos, anhela que se hundan sus cimientos bajo las plantas, ay, entorpecidas por una espesa lentitud de lodo, oye nacer el trueno del derrumbe, siente que su materia se derrama en un prurito de ácidas hormigas, que ya sin peso flota y en un claro silencio se deslíe por un aire de espejos inminentes o impalpables, derrotas del delirio, cruce entonces a velas desgarradas la airosa teoría de una nube. Sigo yo, Fer. Adelante, José Luis Ochoa. Bueno. En la red de cristal que la estrangula, el agua toma forma
la bebe, sí, en el módulo del vaso, para que éste también se transfigure con el temblor del agua estrangulada que sigue allí sin voz, marcando el pulso glacial de la corriente. Pero el vaso, a su vez, cede a la informe condición del agua a fin de que, a su vez, la forma misma, la forma en sí, está en el duro vaso, sosteniendo el rencor de su dureza, y está en el agua de aguijada espuma, como presagio cierto de reposo, se pueda sustraer al vaso de agua. Un instante, no más, no más que el mínimo perpetuo instante del quebranto, cuando la forma en sí, la pura forma, se abandona al designio de su muerte y se deja arrastrar nubes arriba por ese atormentado remolino en que los seres todos se repliegan hacia el sopor primero a construir el escenario de la nada. Las estrellas entonces se ennegrecen, han vuelto al dardo insomne, a la noche perfecta de su aljaba. Porque en el lento instante del quebranto, cuando los seres todos se repliegan hacia el sopor primero y en la pira arrogante de la forma se abrazan, consumidos por su muerte, hay ojos, dedos, labios, etéreas llamas del atroz incendio. El hombre ahoga con sus manos mismas en un negro sabor de tierra amarga los himnos claros y los roncos trenos con que cantaba la belleza, entre tambores de gangoso idioma y esbeltos címbalos que dan al aire sus golondrinas de latón agudo. Ay, los trenos e himnos que loaban la rosa marinera, que consume el periplo del jardín con sus velas henchidas de fragancia, y el malsano crepúsculo de rumbre, amapola del aire lacerado, que se pincha en las púas de un gorjeo. Y la febril estrella, lis de calosfrío, punto sobre las síes de las tinieblas, y el rojo cáliz del pezón macizo, con la flor de granado en la cima angustiosa del deseo, y la mandrágora del sueño amigo que crece en los escombros cotidianos. Hay todo el esplendor de la belleza y el bello amor que la concierta toda en un orbe de imanes arrobados. Porque el tambor rotundo y las ricas bengalas que los címbalos tremolan en altura de los cantos se anegan. Hay en un sabor de tierra amarga, cuando el hombre descubre en su silencio que su hermoso lenguaje se le agosta, se le quema, confuso en la garganta, exhausto de sentido. Hay su aéreo lenguaje de colores que así se jacta del matiz estricto en el humo aterrado de sus sienas o en el sol de sus tibios vermellones, el que discurre en la ansiedad del labio como una lenta rosa enamorada, el que pincela sus pelos de la paloma y modula sus látigos feroces, que salta en sus caídas con un ruidoso síncope de espumas que prolonga el insomnio de su brasa en las mustias cenizas del oído, que oscuramente recta e hinca enfurecido la palabra de hiel, la tuerta frase de ponzoña, él que labra el amor del sacrificio en columnas de ritmos espirales, sí, todo él, lenguaje audaz del hombre, se le ahoga, confuso en la garganta, y de su gracia original no queda sino el horror de un pozo desecado que sostiene su mueca de agonía. Porque el hombre descubre en sus silencios que su hermoso lenguaje se le agosta. En el minuto mismo del quebranto, cuando los peces todos que en cautelosas órbitas discurren como estrella de escama, diminutas por la entumecida noche submarina, cuando los peces todos y el Ulises, salmón de los regresos y el delfín apolíneo
pez de dioses deshacen su camino hacia las algas, cuando el tigre que huella la castidad del musgo con secretas pisadas de resorte y emborias de los ciervos presurosos y el cordero Luis XV gemebundo y el león babilónico, que añora el alabastro de los frisos. Flores de sangre eternas en el racimo inmemorial de las especies, cuando todos inician el regreso a sus mudos letargos vegetales, cuando la aguda alondra se deslíe en el agua del alba, mientras las aves todas y el solitario búho que medita con su antifaz de fósforo en la sombra, la golondrina de escritura hebrea y el pequeño gorrión hambre en la nieve, mientras todas las aves se disipan en la noche enroscada del reptil, cuando todo por fin lo anda o recta y todo lo que vuela o nada, todo se encoge en un crujir de mariposas, regresa a sus orígenes y el origen fatal de sus orígenes hasta que su eco mismo se reinstala en el primer silencio tenebroso. Porque los bellos seres que transitan por el sopor añoso de la tierra, trascos de sangre libres en la pantalla de su sueño impuro, todos se dan a un frenesí de muerte. Ay, cuando el sauce acumula su llanto para urdir la substancia de un delirio en que tú, yo, nosotros, de repente, a fuerza de atar nombres destemplados, ay, no le queda sino el tronco prieto, desnudo de oración ante su estrella, cuando con él desnudo se sonrojan el álamo, temblón de encarnecida barba y el eucalipto rumoroso, témpano de follaje y tornillo sin fin de la estatura que se pierde en las nubes persiguiéndose, y también el cerezo y el durazno en su loca efusión de adolescentes, y la angustia espantosa de la ceiba y todo cuanto nace de raíces, desde el heroico roble hasta la impúbera menta de boca helada, cuando las plantas de sumisas plantas retiran el ramaje presuntuoso, se esconden de sus ásperas raíces y en la acerba raíz de sus raíces y presas de un absurdo crecimiento se desarrollan hacia la semilla hasta quedar inmóviles o cementerios de talladas rosas en los duros jardines de la piedra. Sigo entonces. José Luis Ochoa. Gracias. Porque desde el anciano roble heroico hasta la impúbera menta de boca helada, hay todo cuanto nace de raíces, establece sus tallos paralíticos en los duros jardines de la piedra, cuando el rubí de angélicos melindres y el diamante iracundo que fulmina la luz con un reflejo, más el ario zafir de ojos azules y la geórgica esmeralda que se anega en el abril de su robusta clorofila, una a una las piedras delirantes con sus lindas hermanas cenicientas, turquesa, lapislázuli, alabastro, pero también el oro prisionero y la plata de lengua fidedigna, ingenuo ruiseñor de los metales que se ahoga en el agua de su canto, cuando las piedras finas y los metales exquisitos todos regresan a sus nidos subterráneos por las rutas candentes de la llama. Ay, ciegos de su lustre, ay, ciegos de su ojo, que el ojo mismo, como un siniestro pájaro de humo, en su aterida combustión se arranca. Porque raro metal o piedra rara
así como la rosca escueta, lisa, que figura castillos, con solo naipes de aridez y escarcha, y así la arena de arrugados pechos y el humus maternal de entraña tibia. Ay, todo se consume con un mohíno crepitar de gozo, cuando la forma en sí, la forma pura, se entrega a la delicia de su muerte, y en su sed de agotarla a grandes luces, apura en una llama el aceite ritual de los sentidos, que sin labios, sin dedos, sin retinas, sí, paso a paso, muerte a muerte, locos, se acogen a sus túmidas matrices, mientras unos a otros se devoran, al animal la planta, a la planta la piedra, a la piedra el fuego, al fuego el mar, al mar la nube, a la nube el sol, hasta que todo este fecundo río de enamorado semen que conjuga, inaccesible al tedio, el suntuoso caudal de su apetito, no desemboca en sus entrañas mismas, en el acre silencio de sus fuentes, entre un fulgor de soles emboscados, en donde nada es ni nada está, donde el sueño no duele, donde nada ni nadie nunca está muriendo, y solo ya, sobre las grandes aguas, flota el Espíritu de Dios que gime con un llanto más llanto, aun que el llanto, como si herido. Ay, él también, por un cabello, por el ojo en almendra de esa muerte que emana de su boca, hubiese al fin ahogado su palabra sangrienta. Aleluya, aleluya. ¿Les parece que el resto del poema, que se divide en varias estrofas breves, como coplas, las leamos? Que Yolima, tú leas la primera y nos sigamos turnando. Ok, ok. Es lindísimo el tan tan, ¿quién es el diablo? Yolima. Tan, tan, ¿quién es? Es el diablo. Es una espesa fatiga, una ansia de trasponer estas lindes enemigas, este morir incesante tenaz, esta muerte viva. Oh Dios, que te está matando en tus hechuras estrictas, en las rosas y en las piedras, y en las estrellas aristas, y en la carne que se gasta como una hoguera encendida por el canto, por el sueño, por el calor de la vista. Tan, tan, ¿quién es? No, Es el diablo. Ay, unas... no, ¿Le toca a alguien? No, pero está Ay, bien. perdón. No, Listo, estamos listo. gozando, Gorostiza. Tan tan, ¿quién es el diablo? Hay una ciega alegría, un hambre de construir el aire que se respira, la boca, el ojo, la mano, estas pungentes cosquillas, de disfrutarnos enteros en solo un golpe de risa. Hay esta muerte insultante, procaz, que nos asesina a distancia desde el gusto que tomamos en morirla por una taza de té, por una apenas caricia. José Luis. tan tan, ¿quién es? Es el diablo, es una muerte de hormigas incansables que pululan, oh Dios, sobre tus astillas, que acaso te han muerto allá, siglos de edades arriba, sin advertirlo nosotros, migajas, borras, cenizas de ti, que sigues presente como una estrella mentida por su sola luz, por una luz sin estrella, vacía, que llega al mundo escondiendo su catástrofe infinita. David, cierras con el baile. Desde mis ojos insomnes, mi muerte me está acechando. Me acecha así, me enamora con su ojo lánguido. Anda, putilla del rubor helado. Anda, vámonos al diablo. Vámonos al diablo. Bien, muerte sin fin de José Gorostiza. Oigan, propongo una cosa, si les parece bien. Vamos a decir quienes leímos o quienes estamos aquí, que digamos un poquito de nosotros, más bien de donde venimos, desde donde estamos leyendo, nuestra conexión con la poesía. Si quieren algo sobre Muerte sin fin o sobre la experiencia de leerlo.
comienzo. Soy Fer de la Cruz. Yo soy de Mérida, Yucatán, México. Yucatán, México, en el sureste mexicano, pero en este momento me encuentro en el oeste, suroeste estadounidense, en Irvine, California. Y me traje entre mis maletas Muerte sin fin de José Gorostiza. Y es un poema tan, pero tan hermoso, no para todos los paladares, es para paladares refinados. Rafita Galeana mencionaba su conexión con, ¿cómo se llama? La poesía, bueno, sí, lo siento, muy gongorino. Creo que José Luis Ochoa mencionaba las conexiones que se le han hecho con el primero sueño. También notamos elementos de Heidegger, que con su El ser y la nada, que acababa de salir, eran las cosas que estaban pues, muy en boga en los años 30. Yo insisto que es muy clara. Bueno, mi lectura personal, en todo ese contexto filosófico que había, existencialista, sobre la angustia, sobre la nada, etcétera, de el mismo acto de la creación poética. Cuando todo nos va saliendo y nos angustiamos, y si nos descuidamos se nos desborda, se nos va la forma, se muere la forma y hay que estar matando la forma. Es una muerte sin fin de la forma para construir formas nuevas. Para mí es una descarnada lección de poesía, como nos dice. Bueno, ¿quién va? Bueno, yo voy a continuar diciendo que tengo una anécdota muy hermosa de Muerte sin fin. La primera vez que yo supe de Muerte sin fin fue a comienzos de los años 90, cuando yo me iniciaba en este mundo de la poesía, en los talleres de poesía en Caracas, y asistí a un evento que era una lectura de poesía dramatizada. Y allí una gran actriz venezolana llamada Teresa Selma hizo una lectura maravillosa, excelente, de Muerte sin fin, con todo el dramatismo que ella le imprimía, y eso se me quedó grabado en la memoria, tanto así que, bueno, inmediatamente fui a buscar el poema cuando llegué a mi casa para leerlo, ¿no? Y bueno, a partir de allí, siempre me ha gustado este gran poema universal. Quiero destacar aquí cómo Gorostiza es un maestro en la escritura, en armar la estructura verbal del poema, porque si hay algo que nos fascina en la lectura es su armonía musical, ese ritmo, esa música que hay, esa sinfonía de palabras que se van uniendo como un hilo musical y rítmico maravillosos, ¿no? Entonces, que se destaca digamos, en el tema que él maneja, que él trata, es esa dualidad de los opuestos, ¿no? Por ejemplo, la forma versus la materia, el diablo versus Dios, eh, la claridad con la luz, etcétera, ¿no? O sea, toda esa serie de opuestos que están allí, él bellamente logra que dialoguen la palabra y el silencio, por ejemplo, ¿no? Que forma parte también de lo que Fer habla de lo que es la poesía, ¿no? Entonces, él logra de una manera extraordinaria darle cuerpo, de que todos estos opuestos puedan estar juntos y no hay una disonancia, sino que queda como una bonita atmósfera de ideas que se van encontrando y que nos van dejando todo este aliento extraordinario de este gran poema. Excelente. Bueno, quiero decir que soy José Luis Ochoa, poeta venezolano, que está acompañando esta lectura con gran placer. David, tu lectura estuvo maravillosa. Dinos de ti, dinos de tu conexión con Gorostiza. Bueno, dinos lo que quieras. Bueno, no sé si muy buena. La verdad que solo lo he sentido. Bueno,
Comenzaré por decir que soy peruano, vivo en una ciudad del norte del país, en el departamento de Piura, en la provincia de Morropón, y trabajo en este momento en la ciudad de Chulucanas, pero me he criado en la mayor parte de mi vida en una ciudad llamada Catacao, en el mismo departamento y en la provincia de Piura. Soy ingeniero civil de profesión, así que es algo muy dispar mi ámbito con el poético, pero nunca tan lejos de la realidad, porque la poesía siempre he considerado tiene una estructura, y para mí este poema sin duda tiene una estructura aún más fascinante, no solo por el hilo conductor que ya mencionó José, sino porque sin duda eh, el poder de la palabra se hace presente. Y no había leído un poema tan intenso como este desde la última vez que leí El cementerio marino de Valéry, que a mí en lo particular me parece impresionante. Y yo de Gorostiza también tengo la anécdota de que supe por primera vez de él por el periodista Pablo Bullosa. Tiene un programa que se llama Crestomatía, creo que así se titula el programa, y tituló un episodio ¿Cómo leer poesía? Entonces, en ese programa, en ese episodio, menciona unos versos de Gorostiza que a mí en lo particular me impactaron. No recuerdo en este momento qué poema era el poema en cuestión, pero el solo hecho de saber, de probar esos versos, si esa fuera la forma de decirlo, eh, me hizo buscar su obra, y sin duda cuando leí el poema Muerte sin fin, la verdad que no dudé en leerlo hasta terminarlo, y el solo hecho de incluso que mencione como títulos de algunas coplas, algunos versos de su poema como baile, me hizo percibir precisamente eso, ¿no? ¿Qué tanto de arte hay dentro de otras artes, ¿no? Siempre decimos que la poesía es el arte supremo, y cada vez me convenzo de ello, porque que sea capaz de sintetizar en unas palabras tan elegantes y a la vez tan intensas el ritmo, el baile, la verdad que no lo había pensado desde que Matahari dijera que para ella la danza, el baile, es un poema sagrado en el que consideraba ella cada movimiento era una palabra, y cada palabra estaba subrayada por una delgada línea de música. A mí en lo particular eso me descoloca, y sin duda esa combinación de artes, ese sincretismo, si ese fuera el término, es lo que a mí me impacta, y por eso no podía dejar y quedarme fuera de esta participación. Muchas gracias. Bien. Dinos de, no sé, lo que quieras, sobre Gorostiza o sobre ti. ¿Dónde estará Yolima? Yolima, Aquí estoy, aquí estoy. tú lees desde Disculpe, Colombia, ¿verdad? Dinos sobre ti. sí, soy colombiana, soy del municipio el municipio más lindo de Colombia, del departamento más chévere que tiene también, se llama La Guajira. Soy de Fonseca, pero ahora vivo en otro lugar, en Bucaramanga, más propiamente en Florida Blanca. Y pues me vine hasta acá por mis hijas que estudian acá. Me vine pues a tratar de darles como un apoyo que pues porque nunca habían salido de su tierra, entonces me tocó venirme por acá. Por acá he estado hace un tiempo y pues soy docente. No he tenido un encuentro con la poesía como quisiera, porque soy más de obras literarias y no de poesía, porque yo soy mala para leer poesía, mala, malísima, no tengo la entonación para nada, como si estuviera leyendo un libro cualquiera. Entonces yo, por eso nunca la poesía ha estado en mi, en lo más así, o sea, no he estado muy presente.
no me siento poetista ni nada por el estilo como mis compañeros y tú, pero adoro la poesía, o sea, me gusta escuchar la poesía, me gusta que otro la diga, otro la comente, me encanta escucharla. Y pues a este señor, por intermedio de una mexicana que nos unió en un grupo, me puse en la temática esta, voy a conocer a México, sin ir, lógico, pues leyendo sobre México. Para conocer algo, debemos leer sobre ese lugar, sobre su comida, su gastronomía, todo sobre sus escritores. ¿Por qué Gabriel García Márquez se fue para México y no se quedó aquí en Colombia? ¿Qué pasó? ¿Por qué se enamoró tanto de México? Entonces todo eso me llamó la atención. Y pues de verdad que se enamora uno de México. Se enamora de su gente, de todo lo que escriben tan bonito. Y me tropecé ahí en todo eso, me pegué mi buen tropezón con este señor, pero no lo vi como relevante, por lo que lo vi como que político, más bien diplomático, no le di la importancia que en realidad tenía, pero sí me descrestó un poquito su manera de escribir, esa forma de octasílabos, esas métricas, esas estrofas que maneja, todo eso. Y también la parte esa de que lo malo y lo bueno, Dios y el diablo, la conciencia, la vida, la materia, lo sagrado. Él es como muy teólogo, tiene algo como de allá, de la teología, porque comienza ¿cómo es? Allá arriba comienza con los proverbios, y yo pienso que tenía un arraigado de Dios, algo muy presente en toda su escritura, por lo menos de tiene a Dios en primera plana. Usa un vaso y el agua, y en ese vaso y en esa agua se desdobla, crece, se minimiza, vuelve y crece, y hace una serie de conjuros, de eventos que lo hacen de verdad eh, merecedor de admiración. Escenifica una conversación que más que todo es como un monólogo, una conversación de él, como para sus adentros, como quiero hablarme yo, pero en esa conversación escenifica, y al escenificar, pues lo podemos leer. Gracias. Muy bien. Buenos comentarios. A Rafita Galeana, gracias a ¿no? todos ustedes. Rafael Galeana es de Guadalajara, Jalisco, y se dedica a dar talleres de poesía, a hacer entrevistas con diversas poetas en lengua hispana, no solo de México, y además es miembro de Poetas Sin Fronteras junto con José Luis Ochoa y conmigo. Entonces, pues hoy resultó que es el aniversario del natalicio de José Gorostiza, y por una ocurrencia de momento fue que Rafael Galeana nos dijo, bueno, vamos a hacer una lectura de José Gorostiza. No es que nosotros lo hayamos planeado con antelación. Bueno, en particular mi lectura fue un poco titubeante porque estoy tratando de seguir el ritmo, al mismo tiempo monitorear, me dejó Rafael Galeana aquí como moderador. Él no pudo quedarse al final, pero lo hicimos ahora sí, en el mejor sentido, con amor al arte. ¿Alguien más quiere comentar? Sí, no, quedó muy bien la lectura. Bueno, yo tuve una interrupción porque, bueno, hubo una falla ahí técnica, pero estuvo maravillosa la lectura, estuvo fascinante, fluyó. Fíjate que no nos dimos cuenta y terminó en un poema tan largo y pudimos finalizar en un tiempo
un buen tiempo, ¿no? José de Gorostiza debe de estar extasiado en el vaso de agua de las esferas celestiales. Estar feliz por la lectura, el homenaje que le hicimos. Claro, muy bien, muy bien. Bueno, pues esto es José Gorostiza, Muerte sin fin. En YouTube pueden encontrar una lectura por su propia voz y Muy buena esa también, lectura, yo la escuché, no la escuché toda, pero muy buena la lectura de Gorostiza. Sí, y no es un poema, no es un poeta que haya escrito una obra de gran cantidad, no es un poema de esos, no es un poeta como Pablo Neruda, poetas como Grifo de Agua, que todo lo que Ajá, tocaban lo sí, convertían en poesía. No es sí, más sí, bien un poeta de gotero. Esta es su obra completa, sí, poquito, su obra sí. poética completa. A lo Muerte sin fin. mejor la política, la diplomacia no lo dejó escribir más. sí, Puede ser seguramente. canciones para cantar en las barcas y Muerte sin fin. O no, yo creo, sin ser experto en la vida y obra de Gorostiza, que sí escribió mucho más, pero solamente esto es lo que decidió dar a la imprenta. Pues Bien. gracias, David, José Luis, Yolima. Gracias a ti, Fer, y gracias a Rafael. Y bueno, pues, un placer en conocer a David y a Yolima. Ojalá que Muchas se repitan gracias. estas lecturas. Sí, sí, Ojalá que se repitan. debe, Claro, la lectura en voz alta es muy buena. Sí, Sí, sí. sin excelente. duda, sin duda, sin duda. Y muchas gracias a Rafael, porque en realidad yo me encuentro en diferentes grupos y pues no sé cómo es que apareció en ese grupo de poesía PDF, creo que se titula el grupo, y pues a mí me encanta la poesía, sin duda. Como ya lo expliqué por la estructura y pues oportunidades para poder leer, si las hay, encantado, y si no, pues tocará seguir el ejemplo de Rafael y de Fernando, donde sea. Bien. Ay, hacer poesía. Bueno, pues como diría nuestro buen amigo Cristian Avesillas desde Ecuador, hasta la poesía siempre. Bien. Saludos, un gran abrazo, amigos. Hasta Saludos. la Buenas poesía noches. siempre, José Yolimar, Fernando. Hasta la Siempre. poesía siempre. Ok, chao, chao, Un chao. abrazo. Feliz noche. Igual.